God this morning. First, why don't you stand to your feet and get ready to offer it all unto God. Amen. 'Cause you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't maama ko eni. Kau mau monūʻia. Kāinga ko ʻEma Saione. Ko ʻemau fale ʻo Sihova. Mau hū, mau tauhi. Mau lea fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Neongo pē ʻoku mau fou he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui, ʻe ʻikai ha meʻa te ne hanga ʻo fetongi ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina kimautolu mei Saione he houa ko eni. ʻE ki hoʻo folofola. Ngāue koe ki ho founga ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke aʻu ʻemau lotu ki he taha kotoa pē ʻoku ne fanongo mai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa mahulu hake he moʻui ko eni. Ko e ʻAfiona ko e feʻunga ʻo e kimautolu. ʻO fakafoki atu e ngeia mo e lāngilangi, kolōlia mo e nāunau. Fakateu ki he ʻAfiona Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. Mālō ʻaupito, ko e moʻoni ʻo e fitala. Fiefia lahi ʻaupito hoku loto ʻi he faingamālie kuo u maʻu ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Ke toe tuʻu atu ʻi homou haʻahaʻa ʻi he pongipongi ni. I'm very pleased and happy to have the opportunity to be here in your presence this morning. ʻIo, fakakoloa maʻu pē taimi tau haʻu ai ki he fale ʻo Sihova. It is always a treasure to be in the house of God. Moʻoni pē te tau talangofua ki he lao. Yes, we will obey the authorities of the Lord. Te tau talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga. In regards to the law given by government. Ka makehe pē mahulu ʻa e ʻOtua. But the rule of God is always so much. ʻE tau fou ai he faingataʻa, faingataʻa ʻa e moʻui ko eni. As we go through the struggles of this time, Mahuʻinga ke ʻave ʻetau falala ki he ʻOtua. so important for our trust to be based on God. ʻOku ou kole pē ke ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou fakaʻamu ke tau vakai ki heʻetau folofola ʻi he pongipongi ni. Not wanting to take any further time, please turn to the scriptures. Tohi Taniela vahe hono 6. Daniel 6. Veesi hono 10. Verse 10. Te tau hiki pē mei ai ki he veesi hono 16 ki hono 23 e konga. And then follow up with 16 through to the 20s. Taniela vahe hono 6, veesi hono 10, hiki pē mei ai ki he 16 ki hono 23 e konga. From verse 10 and then jump to 16 through 23. Ko ia e folofola ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻo fai mei ai haʻatau poupou ʻi he pongipongi ni. The scriptures that we're going to take our encouragement from this morning. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻi he ʻilo ʻe Taniela kuo tohi e fono, naʻa ne hū ki hono fale, pea ko e ngaahi matapā sioʻata ʻo hono fale mohe, naʻe ava ia ki Selusalema. Pea naʻa ne tō mape ʻo tūʻulutui ʻo hilunga tolu he ʻaho. Pea ne lotu mo fakafetaʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ko ʻene faʻa fai ʻi muʻa. Veesi hono 16. Verse 16 now. Pea naʻe toki fekau ʻe he tuʻi, pea naʻa nau ʻomi ʻa Taniela, pea lī ia ki he ʻana ʻo e fanga laione. Pea naʻe lea e tuʻi ʻo ne pehē, Taniela, ko ho ʻOtua, ʻa ia ʻoku ke faʻa tauhi, te ne fakahaofi koe. Pea naʻe ʻomi ha maka ʻai ki he ngutu ʻo e ʻana. Pea naʻe tuʻusi ia ʻe he tuʻi ʻaki ʻa hono fakaʻilonga ʻoʻona, pea mo e fakaʻilonga ʻo ʻene houʻeiki, koeʻuhi ke ʻoua naʻa liliu ʻa e meʻa kia Taniela. Pea naʻe ʻalu ʻa e tuʻi ki hono fale, ʻo ne ʻaukai ʻi he pō ʻo ʻaho. Pea naʻe ʻikai ke ʻomi ki hono ʻao ʻa e ngaahi meʻa fasihiva. Pea naʻe mahuʻi ʻa e mohe meiate ia. Naʻe tuʻu hake ia ʻa e tuʻi he pongipongi, ʻo hengihengi atu ʻaupito. Pea ne ʻalu fakavave ki he ʻana ʻo e fanga laione. Pea ʻi heʻene hoko ki he ʻana, naʻa ne kalanga ʻi he leʻo lahi mo e mamahi kia Taniela. Naʻe lea e tuʻi ʻo pehē, Taniela, ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua moʻui, ʻoku mālohi ho ʻOtua, ʻa ia ʻoku ke tauhi maʻu ai pē, ke fakahaofi koe mei he fanga laione. Pea naʻe pehē ʻe Taniela ki he tuʻi, ʻE tuʻi, ke ke moʻui ʻo taʻengata. Kuo fekau ʻe hoku ʻOtua ʻa ʻene ʻāngelo, ʻo ne tāpuni ʻa e ngutu ʻo e fanga laione, ke ʻoua naʻa fakamamahiʻi au. Koeʻuhi naʻe ʻilo e lelei ʻiate au ʻi hono ʻao, ʻi he ʻao foki ʻo e tuʻi, naʻe ʻikai ke fai kolo. Veesi hono 23. Ko ia naʻe fiefia lahi ʻaupito ʻa e tuʻi, koeʻuhi ko ia pē naʻe fekau ke nau toʻo hake ʻa Taniela ia mei he ʻana. Ko ia, pea naʻe ʻikai ha lavea siʻi ʻiate ia, koeʻuhi naʻa ne tui ki hono ʻOtua. Ko ia e folofola mo e fakakaukau ʻe fai mei ai haʻatau kiʻi vahevahe. So this is the scripture. ʻI he pongipongi ni. An encouragement will take. ʻOku ou Fakatapu ki he ʻOtua mafimafi naʻe fai hotau lotolotonga. I thank God who is present with us. Fakatapu foki ki he ʻEiki Palesiteni, pea pehē ki he faifekau pea mo hono tokoni. And respects to the pastor and his assistant. Fakatapu atu kiate kimoutolu, kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Much respect also to the women and men here of this church. Aʻusia ʻetau fānau, talavou pea mo e finemui. And also our children and the youth. Pea fakatapu makehe kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai he ʻatā he ʻaho ni. And a special respect to those who are with us online. ʻOku ou fakaʻamu pē ke pukepuke hotau loto ʻi he folofola naʻa ku lau maʻatautolu. Wanting to grasp your heart on the scripture. He ʻikai ke tau fuoloa pē mei heni. Not taking very long this morning. Ko e kaveinga ia ʻoku ou haʻu pē mo ia, loto fiefia he pongipongi ni, kāingalotu. The theme that I bring with a joyful heart this morning, church, ʻOku pehē hono fakalea. is like this. Ko e lotu te ne fakahaofi koe mei ho palopalema kotoa. Your prayer protects you or saves you from all things. Ko e lotu. It is through prayer. Ko ʻeta lotu. It is our prayer Te ne fakahaofi koe he taimi faingataʻa ni. that can save us in the times of trouble. Pe ʻoku lahi fēfē ʻa e meʻa ʻoku ta fou ai. No matter how big the problem and issue we face, Pe ʻoku māʻolunga fēfē palopalema ʻoku ke fetaulaki pea mo ia. or how high the problem seems, Pe ʻoku loloto fēfē meʻa ʻoku tau fou ai. how deep the issues we face. Fakamanatu mai ʻetau kaveinga he pongipongi ni. The title of the theme of the scripture tells us for us to survive and to overcome those, we must pray. God is good. God is good. Ko e kaveinga ia ʻoku ou haʻu fiefia mo ia he pongipongi ni. And that's the joyous word I bring to you this morning. Ke fai mei ai haʻatau akonaki. To teach us with. Mahalo pē ʻoku mahino kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni e meʻa ʻoku hoko ki hotau foʻi māmani. We all understand what's happening in this globe. Hē tuʻu, on hake TV. Turn on the telly. Ko e vailasi. It's always the virus. On hake telefoni. Turn on the phones. Ko e mahaki fakaʻauha. The destruction of this virus. ʻO kamata ke tau manavahē pea ilifia. We can start to get scared and fearful. This generation. Ko e meʻa ʻoku ngaahi kehe ai. But what seems different Ko e kau e kau Kalisitiane he manavahē pea mo e ilifia. this time round is that Christians are starting to be fearful as well, is it not? ʻIo, ko e sio pē ʻetau vakai, naʻe ako Tohi Tapu ʻa e faifekau he pongipongi, he efiafi Pulelulu. If you notice the teachings of the pastor on Wednesday, Pea naʻa ne lave fekauʻaki mo e ʻalu ki he shopping. she was talking about how you go to the shopping center. Taimi ko ē naʻa tau ʻalu, ʻikai ke fakangatangata ha meʻa ʻe tau toʻo. Before, we were not limited to what we wanted to buy. Ko e taimi ni ko e toʻo mai meʻa ua, meʻa ko ē ʻe tolu te ke haʻu mo e meʻa ʻe ua. Now, if you go and try and choose three items of a certain Kāingalotu, te u fakamanatu atu ʻoku tau moʻui he kuonga fakaʻosi. People of God, I'm reminding you, we're living in the last days. ʻI he taimi ko ē taʻu 70 tupu, 80 tupu, naʻa tau lau pē folofola, ʻikai ke tau vakai mo tau sio mata ai. In the 70s and the 80s, we read the scripture, we read what it said, but we never seen this or witnessed this before. Now, Tau sio mata, tau fakamoʻoni. we are seeing it with our eyes. We are witnessing to what the word of the Lord has told us. Mātiu vahe 24. Read Matthew 24, Ko e ngaahi fakaʻilonga ko eni ʻoku ou lave ki ai. And all these signs you'll find. Ko e folofola ē, ʻi he folofola ko eni, kapau leva te ke sio kuo hoko e ngaahi meʻa ni. Because the scripture there tells us if you see these signs happening, know that Christ is at the door. He is ready to open. Kau talavou, kau finemui. Young people, Ko e ngaahi toe kuonga eni ke fakataʻetaʻetuha ai e lotu. this is not a time to muck around in your belief. ʻOku vave ke toe foki mai ʻa e The return of our Christ is very near. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia he meʻa naʻe fakamatala ki ai e faifekau Pulelulu. What I'm happy about what the pastor shared with us, ʻE hoko mai e ngaahi meʻa ni kotoa, mo e ngaahi mamahi ni kotoa. that all these struggles, all these things must happen. But Christ has already taken his people. Amen. Ko e meʻa ia ʻoku tau helaʻi ai e lotu, kāinga. And that's why we give our 100% and go to church and come into the presence. Ko e fanongo e ngaahi ongoongo ʻa e ngaahi puleʻanga, taʻofi mo e ngaahi maʻuʻanga keesi. And I've heard it in the governments continue to stop gathering. Kāingalotu, ʻoku lelei ke tau fai ē. Church, it is good to be aware, to do what we can to protect our family. But to stop praying, how can we survive? We are only lucky now today because of our prayer. Ko e meʻa e talanoa naʻa ku lau maʻatautolu. Like the scripture I've read for us this morning. Ko e ʻOtua tatau pē naʻa ne fakahaofi ʻa Taniela mei he ʻana ʻo e fanga laione. It was the same God then who saved Daniel from the lion's den. Ko e monumanu hau e fanga manu totolo ē, ʻo e fuʻu maama ko eni. Naʻa ne fakahaofi ʻa Taniela pē mei ai. That Daniel was saved. ʻE fakamanatu atu he pongipongi ko eni, ko e ʻOtua tatau pē ia, te ne fakahaofi kitautolu he taimi faingataʻa. I remind us all that it was the same God that was there for Daniel that day that is there for us today. Ko e ʻOtua tatau he ʻaneafi. The word tells us God is the same yesterday, today, and forevermore. Ko e pehē ke hiki ʻetau falala, ko ʻetau lotu, ko ʻetau fēfē he ʻaho ko eni. So to say for us to move our faith off God, how will we be? What's funny is people. Teketekeʻi ko e kakai ʻo māmani he shopping ke maʻu ha meʻa. It's how people are fighting over the shopping. Ke moʻui ai e fāmili. To get stuff, to think that they will save their family. Ko e kau mo e kau lotu e feteketekeʻi ko ē. And even funnier is to see Christians out there pushing through. ʻE tō fakahala e ʻOtua. In the times of struggle as Christians, God provides. When you trust God in prayerful living. Ko e talanoa ko ē naʻa ku lau he pongipongi ni. The scripture I've read for us this morning. Fiu e kau taki mo e kau mafai e puleʻanga ʻaho ko ia. Hono kumi ha meʻa ke fehālaaki ʻa Taniela, ke fai hono talatalakovi. All the leaders, all the nobles of that time and that era trying to find fault with Daniel. Pea ʻikai ko e nau maʻu ha meʻa. And when they couldn't find any real reason, this is what they did. Naʻa nau ʻilo ko Taniela ko e tangata naʻe lotu moʻoni. Knowing Daniel was a prayerful man. Fai leva ʻenau uki, pea nau tala ki he tuʻi, ke fai ha fono. So they had a little gathering, a meeting, and they forced the king to send out a decree. And this is what he said. Ka ʻi ai ha taha, that if there is a Christian ʻe toe lotu ki ha ʻotua kehe he taimi ko ia, that tries to pray to anyone else at that time, his punishment would be ko e hili ki he ʻana fanga laione. To be thrown into a den full of lions. Pea ke ta tui e sū ko ia he ʻaho ni. If we were to put on those shoes and be in that place at that time. Talamai ʻe he folofola, ko e ngataʻanga ia e fono ko ē. That was the end of Taimi pē naʻe ʻilo ʻe Taniela e fono ko eni, kāinga. When Daniel heard the decree Naʻe hū ʻa Taniela ki hono fale. He went into his house of prayer. He opened up his windows facing Jerusalem. Pea lotu ki he ʻOtua. And he prayed to God. Ko e tangata lotu. A prayerful person Ko e tangata fiemālie. is a person that's at peace. Ko e meʻa naʻa ku lave ʻanenai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke kau Kalisitiane he hohaʻa. That's why I say Christians shouldn't be out Ka ʻoku hohaʻa foki ko ʻetau fānau. panicked by Tau hohaʻa foki ko ʻetau fiemaʻu. When we take our eyes off God and we look at our kids and our needs. Ko e taimi pē ke lotu moʻoni. That's why I'm saying, young people, this is the time to pray seriously to God. If you want to go to His kingdom, ʻOku ʻikai ke ke fiemaʻu e mamahi māmani. You don't want to deal with the struggles on this earth. ʻAi e kuonga ko eni ke lotu moʻoni. Then live in this time and pray for God. ʻOku ʻikai ke faifekau he, naʻa ku toe taku e pululu ko e ngaahi taimi ʻe 30. A half an hour that our pastor is encouraging us to come to Bible study and pray. A time of seeking God prayerfully. Taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa Taniela. When Daniel prayed, Ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻa Taniela kuo pau ke hili he ʻana fanga laione. You see, the decree already said he's going to end up in a den full of lions. Hoko mai e palopalema. The problem arises. Hili ʻa Taniela he ʻana fanga laione. The Daniel, but Daniel already prayed. Fakamanatu mai kiate kitautolu kāinga. It reminds us, people, ʻOua naʻa tau tuʻu he palopalema mo e faingataʻa. Don't be double-minded and doubtful in times of trouble. Pea ta toki ʻoho lotu. Like today. Don't wait to just rush into prayer. Ke fakahaofi hota fale. To save your house. Ke fakahaofi hota fāmili. To save your family. Ke fakahaofi hotau siasi. To save your church. Ke fakahaofi e puleʻanga. To save your He mahaki ʻoku tau lolotonga tofanga ai. With the struggles and the virus we face, we need to pray to our living God. He ko e lotu ko e haoʻanga. Because prayer is our salvation. There is good hope when you come into a prayerful time. Your relationship with God. No matter what our pastor is encouraging us with, we need to have a personal relationship. Taimi ʻoku hoko mai ai e ngaahi meʻa ko e fāsiʻi, e ngaahi tuʻutuʻuni, ko e hā e ngaahi meʻa kehekehe, kamata ke puputuʻu e faʻahinga tangata. And all these problems that the world is facing right now, all these laws and restrictions, people start to see very minute solutions. I remain my family in Tonga. Ko e taimi eni ko e kuonga ʻo e lotu moʻoni. This is the time. Tatau ai pē pe te tau toe felōngoaki. And even if we don't have, Tatau ai pē pe kuo tuʻutuʻu e hala kae toe lava ha ʻalu atu. And if there is no way for me to cross borders to come back to you. Ko e taimi eni ke toʻo hake ʻetau lotu. This is the time we rise up in prayer. Ka ta fīnau ko Tōmasi ē. And for the kids and teach them, remind them of what they've been taught. This is the time, people, that we get our lives straight. And God will provide and He comes with the love. Because when He comes back, He's taking His people. He will take away the possibility of death. And those who are left behind, you cannot die. You will ask the mountains to fall on you because of the struggles and the pain you face. You will try your best, but you will not die. You will live. This is your opportunity. Pray, and God will save you. It saved Daniel from a den full of lions. You and I, we are so fortunate with this opportunity today. I cannot look at my kids and see them to be lost in this time of trouble. The pastor may teach you revelations later, but it brings us the truth of what's happening right now. And what we can know is that Jesus is returning soon. Get your family in order. Get everything you have in order. Like Daniel, he was thrown into a den full of lions. The king went and he fasted for 2 days. Because Daniel had done nothing wrong. Daniel did nothing wrong. But because he was blamed by the unbelievers, this Christian man was thrown into a den of lions. So what does God do? He sends his angel to protect, to zip up, to close the mouths of the lions, that not one of them would touch his man. You know, when you come to God and you come to his house, you are his man, his woman. Like the king says to Daniel, your God is great, and he will protect you from the lion. And Daniel replies to him, the king, you will live forever. Because God knows I have done nothing wrong. There is nothing I did against you that was against the position and authority you gave. The king instructs, pull Daniel out. God is good. Daniel was in perfect shape. Nothing wrong. You know, when we protected by God, nothing that's happening today will affect you. We will follow instructions in our house, but you will not be harmed. You will not be harmed by the viruses that go around because of the God you believe in. That is your saving grace. But I remind you, prayer life is vital for us as believers. There was a conversation yesterday. We went out Wednesday dinner, 8 in the evening. His wife reminded me, you know that it's prayer night tonight? And so they said, sorry, we've missed it. We're late. Go ahead, let's pray. It reminds me to remember, it's better to want to do something than to stand idly without doing anything. And I'm so grateful for that share he prayed. And even though it was, but it reminds us, people, that prayer life is our source of life. That it is our saving grace. That it saved Daniel in the time he was facing. And us today, the same way, we are the apple of God's eye. And as we close up this morning's message, as the band approaches, if you think that there is no value to praying today, I'll tell you the truth, that is a lie. That this truly is a time, like your testament, that we must pray. We don't need to be a part of the panic. We don't need to be running around stressful. It is important to do things. But God has given us the peace to do it with in these times. As we attest to prayer, wherever you may be, wherever you go, and if ever you find yourself short of God's glory, pray to Him and say, God, please, God, if there's anything I have lacked to tell you, this is the time. I speak this with love from my heart. Because that is what we desire, that we do not fall away from it. That we are prepared in the time. And as we stand, please, thank you for the opportunity. And I open up the altar. Altar is not just a place for service. It's a place for everyone. If there's any questions in your heart, this is the place. You come and you pour out to God. Our president's here, our assistant's here, the president's here. And we can pray for you. And you alone know yourself. No matter how the state of your life is today. And like the scripture tells us, if you confess your sins, He's more than faithful to forgive. Church, we're here because of our individual relationship with God. You can ask God to forgive you. Wherever I should find myself, wherever I may be, this is the time to pray seriously. Altar is open. You come and you set your relationship. Pray for those who are serious. Chance to choose to do something today. Hallelujah. feel it. It's happening. ʻE tau fakakaukau ke tau aʻu ki he taimi ko ia. But at that time, it will be very scary. Ka fanongo mo tatou lahi ke tatou tala ke tau lotu. We heard it many times when we go to church. Ka ʻoku tau ngaʻunu ke tau aʻusia, ke tau sio tonu ai. But we are moving, edging towards reality of we will see. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai ʻi he ʻaho ni? What will you do today? Ko e hā hoʻo meʻa te ke fai ki he folofola ʻoku ke fanongo ki ai? What is your response to the word we have heard this morning? ʻOua naʻa ke pehē naʻe faingofua pē ʻa e fili ʻa Taniela. Do not think that Daniel's choice and decision was easy. Ko e fuʻu fili mātuʻaki faingataʻa ia naʻe fai ʻe Taniela. It was the most serious and hard decision he had to make. Kae fakafetaʻi. Praise God. Ne fakaeʻa mai ʻa e tangata naʻe tukupā ke fakapapau ʻene moʻui. The Bible shows a man who has surrendered and made a commitment in his faith. ʻE ʻikai ke tau toki tukupā pē tautolu he taimi hangē ko e lau tangata malanga, taimi ko ē ʻoku hanga ai ʻo faingataʻa. We should not just make a commitment when we face trouble. Fai hoʻo tukupā ʻi he taimi ni. Surrender and make the commitment today. He ko ʻene aʻu atu ko ē ke hanga ai mo e faingataʻa. But when you face problems and difficulties, ʻoku ifo pē mate ia he naʻa ke ʻosi tukupā koe. Life is not a problem because you have surrendered your life to Him. ʻE faingataʻa ʻaupito kiate koe. Be very difficult for you. Ke ke tukupā he taimi ʻoku ke hanga ai pea mo e mate. To make a commitment and surrender when you face death. ʻO kapau ʻoku ʻikai te ke tukupā he ʻaho ni. If you do not make that move today. Fakafetaʻi ʻoku tau kei maʻu e folofola ke fakatokanga, ke fakamanatu. Thank God that we still have His word to warn and direct us. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke fakailifiaʻi kitautolu. And it's not to bring great fear to us. Monūʻia e tangata ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Blessed is the man who hears the word of God. Pea fai ki ai. And does accordingly. ʻE ke monūʻia koe. You will be most blessed. Hallelujah. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe ʻi he pongipongi ko eni. Hallelujah. Ko e kakai monūʻia lahi taha kimautolu. He ʻoku fai homau fakahinohinoʻi, fai homau fakamanatuʻi, fai homau fakatokangaʻi, mei he taimi ki he taimi. Ko eni kuo mau ngaʻunu mai ki he kuonga ia ʻoku kehe ia. Hangehangē ʻoku taʻepau e meʻa kotoa pē ʻe ʻOtua. Ka ʻoku fakamanatu mai he tangata malanga, ko e lotu te ne fakahaofi kimautolu. Hangē ko ia ko e faʻifaʻitakiʻanga ko Taniela ʻe ʻOtua. Naʻe ʻikai ke uesia ia ʻe he faingataʻa. Naʻa ko e tuʻutuʻuni ʻa e lao. Naʻe tukulolo pē ʻa Taniela ia kiate koe. Pea ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe fakaeʻa ho mafimafi, hoʻo fai fakamoʻui, ʻOtua. Neongo ne pau ke lī, pea naʻe fakakaukau e tokotaha kotoa pē ko e mate kuo pau. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ko kimautolu ko e kakai he pongipongi ni. Mau fakaʻamu ke mau fai e tukupā mo e fakapapau. ʻE ʻOtua, te mau tauhi koe ki he ʻaho, ki he mole ʻa e māmani ʻiate kimautolu. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te mau fehangahangai pea mo ia. ʻOku mau ʻilo ʻoku fakangatangata pē ʻa e moʻui. Ka ko e moʻui ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu, ko e moʻui ʻoku taʻengata, pea taʻengata, pea taʻengata. ʻE ʻOtua, ʻomai kiate kimautolu e loto ʻoku poto. ʻUhinga ke mau faʻa fakakaukauʻi ʻe ʻOtua. Ke mau ʻilo ʻa e fakangatangata ʻo e moʻui. Ke mau fai ha meʻa ʻi he ʻaho ni, ʻOtua. Ke mau tuʻunga ʻi he taliki ʻo ʻemau moʻui. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō he pongipongi ko eni, ko e niʻihi ʻoku fai mai ʻe ʻEiki. Mālō ʻe ʻOtua ʻa hoʻo mafimafi mo hoʻo mālohi. Tofa hala ko e maʻana ʻe ʻOtua, lolotonga e taimi ʻo e māvaevae pea mo e fāmili. ʻIo ʻOtua, ʻoku mau fakamālō ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi homau nima. ʻE ʻOtua, pea mau falala pē ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ko e fakaʻosinga ʻemau feohi he pongipongi ni. Mau fakaʻamu pē ʻOtua ke mau mātuʻaki tukulolo mo fakaʻatā kiate koe. Fai pē ko hoʻo ngāue Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimautolu. Tuku pē muʻa ke mau talangofua, ke mau ongongofua ki hoʻo tataki. Koeʻuhi ke mau fai ha meʻa ke lāngilangiʻia pē ho huafa. Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.